Ternyata usus adalah otak kedua kita loh guys. Nah bingung kan kenapa bisa usus jadi otak kedua kita? Nih biar gua jelasin, usus punya banyak sistem saraf yang langsung nyambung ke otak. Nah sistem saraf ini diberi nama sistem saraf entrik atau enteric nervous system yang sering disebut ENNS. Sistem saraf ini terdiri dari 100 juta neuron loh guys, jumlah yang hampir setara dengan sumsum tulang belakang kita. Usus kita juga memiliki sistem komunikasi dua arah antara usus dan otak kita. Hubungan antara usus dan otak terjadi melalui sumbu usus ke otak yang bekerja dua arah. Misal stres pada otak dapat mempengaruhi fungsi dari pencernaan kita loh, dan kondisi usus juga dapat mempengaruhi emosi, suasana hati, bahkan kesehatan mental seseorang. Makanya dari itu jangan kasih makan usus kita dengan makanan yang gak sehat seperti seblak, junk food, makanan terlalu pedas, dan masih banyak lagi guys. Tapi kasih usus kita makanan yang sehat, agar mood dan kesehatan mental kita terjaga. Ikutin terus akun ini, agar mendapat informasi penting lainnya. Like dan follow guys.